Ma pacar Ola ndak do ngechat dari tadi lah, siap-siap Ola pai malam takbiran, ndak di-chat-chat Ola doh. Cubolah Ola chat nyo dulu, ndak nyo chat Ola doh. Hei, andeh, den paruik den lah kanyang lo, ah. Mari lah jam bara lo ko, ah. Den cari lah preman tu untuak malam takbiran saketek lo, ah. Bawa nak gawa dang, Bos. Lah detek paruik den dah. Baik, makan siang. Nak tahu gaya ang dah. Payah tu ah, samba nak dari ma ka makan. Ang gitu se lah, koling den balin nasi ang mah. Eh, iya. Eh, Ambon ya. Puaso lo ang mah. Ang si dah mawi be iyo duo mah. Puaso lo cang. Paniang nang ot. Apa niangan? Hah? Tantu. Ang kecek-kecek ni, Bon. Ado namo di tu tu. Batua dah sanai. Jaleh den puaso den 28 hari. Duo hari den puaso. Puaso partamo ciek, puaso tarakhir ciek. Tu diwajiban, ni tahu dah. Woi, ya, citon dong. Woi, lampu taman ko? Baru rambuik mah, kawan. Iyo, balai. Tu ayo. Baru, gia baru ko? Iyo. Pak Dis, ya. Alamak, sesek kapalo ni mah. Indak. Urang karajo, maaf lah. Nah, ni dapek lah. Dah rami ah. Malu ah. Jan babanga nak, gia baru ah. Kan tak tahu. Rancak sajo yang baru, apa? Iya. Panik mah. Boleh kalau minta mak pateng tu. Tadi mana, Wan? Cuma kada. Tu pangkas panjang. Oh, belum bisa kah? Bisa. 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 Berapa kena? Ah, nambah lain lah. Nambah tu dah. Ya. Bilo pai, Wak? Bisuak deh, doh. Bisuak. Iko ko bisa aja urang lai. Bisa, satangah jam mah. Satangah jam, iya, iya. Iko ko bisa cukur rambi mah, Ambon. Bisa lah. Iya. Mana padi ya? Ah, mantap udah rumah. Tika lai. Kepala. Kan namo lu kan panjang dari dia nak. Iya. Ah, ini kayak panjangnyo, kitiang lu taunyo. Iya, kitiang, eh. Iya. Ya. Jadi. Onde, di siko kalian kiro, eh. Ndak ka pai malam takbiran kalian ko? Eh, bela duduak ciek tu nah. Iyo, duduak lah. Duduak, duduak lah. Dek, baru kanyang lo, lai rokok tu. Ah, ni ka rokok lai. Dah awak siko nak marokok dah. Telik tungau tu parah mantu eh, Mak. Ah, manga aden kanai, Ambon. Aden se main boneka dari tadi lah. Lah baa mode boneka we den gua. Woi, ngau, indak malubang boneka dang tau. Aden, atau den jang ngomong ngau. Ah, baa mode dek cik boneka ko barasiah mah. Caliak dek cik ah, bisa dijua ko mah. Dapek baju rayo dek ko mah. Pandai-pandai lah, lai paniang dang mah. Karayo yang. Kok dah dibalik-balik, cek lah. Cek lah telepon dulu. Bang, bantu ang buluk, ada ayo tu, Bang. Bantu buluk, ada ayo, Bang. Bang, nak pulang lah, setengah bola. Pernah pulang, ada nombor tiga, mah. Eh, ini mana telepon lah. Kita aku ada paralu lah, kayak. Indak pai bacewek. Indak, santai. Calik, calik, calik. Santai, ah. Sabana. Iyo sih, iyo sih, Mak. Ko rami ko, ah. Ba ke, ah. Sudah. Jangan lamo-lamo, saya tengok. Masuk itu tu laju urang tibo, Pak Iza. Iyo, teman-teman santai, tapi ka pai malam takbiran lah. Capek lah, capek lah. Oke, aircon kayak tu. Tunggu deh, nah. Ayo, halo, assalamualaikum, Bi. Waalaikumsalam, Bi. Dia jadi pai takbiran. Ayo, santai lah, beko japuik ko. Ayo, yo, yo. Iyo, iyolah, tunggu. Assalamualaikum. Japuik lah onda den, cik, kalua, japuik lah cik den ko lo. Preman ko dia tu lah lo. Cik, lamo lai. Cik, tibo. Naik. Kama nyo ko, Kiang? Langau-langau awak siko ah. Oi, oi, ini kecual dunia. Suruah ka cewek mah kawan. Iyo, iyo, pajari iyo, Bon. Mawe, ado pecek tu dah, Mawe. Woi, kamang tu. Oh, kawan aku. Iyo, ambil cewek ang den. Oi, alah. Woi, cam impok ko, ang dak tealang impok ang. Ilah kanai dah Mawi, Bon. Ko nan sia tadi ko? Ha? Nak tahu dah. Nan sia ko? Woi, kamang, Kiang. Buai lah. Ko sandal den dah. Nan sia tadi impok den ko? Nak tahu den dah. Waang impok den di, Bon. Tahu den dah. Ko sia manelpon ko? Ah, iyo, Tek. Ah, kamang ni ko. Ang limbuah telpon Tek den ah. Ah, iyo, Tek, Tek. Ah, Tek, aku ni kawan dia. Nan sia ko? Sandal den dah, den pulang den mah. Ko sandal den ko? Den bagi kamu urang lain, urang gilo kat situ tu, ah. Woi, panjang. Woi, botak, wah, sandal kiro, ah. Aduh, weh. Nak awak impok dah, weh. Tokek. Siapa impok tadi? Aku sandal, ya, aku sandal. Dah lawak awak dah, weh. Tu sia tangguang jawab kini impok den ko? Tokek lah, weh, impok den. Nak awak. Aku indak cek tokek tu, deh. Tangguang jawab kini ko. Nak ado impok dah. Tu tokek dah. Oh, tokek tu nyo. Weh, tuyul lah lari tu ang deh. Tantang sia impok den tadi ko.